parau nō te ʻaita i te mea hoa here mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē, 29 nō ʻēperēra. I roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻAti poromua o tei tupu i te hopeʻa hepetoma i maʻiri ia tātou, i Mauʻati, faʻatupuhia e te mau faʻaʻoraʻa piti huira, e te vāhi peʻapeʻa, ʻua rahi roa te taʻata e faʻahoro ra i te faʻaʻoraʻa piti huira, e te pereʻoʻo, ʻaita e parau faʻatiʻa nō te faʻahororaʻa. ʻUa mana te mau tauiuiraʻa i ferurihia mai te faʻaterehau nō te haʻapiʻiraʻa, faʻaʻohipahia te reira i te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa nō ʻAtete, piri i te 87 i niʻa i te hānere, te mau metua tei fāriʻi i teie mau tauiuiraʻa, 95 i niʻa i te hānere te mau haʻapiʻi tamariʻi teie e turu ra i teie tauiuiraʻa. Tataʻuraʻa tāputō rima o tei faʻatupu-atoʻa-hia i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō ʻAtima i Māhina, tataʻuraʻa tātuhaʻahia 80, haere atu i te 100 kiro, faʻataʻahia nā te mau tamaroa e te mau tamāhine. Nō te ʻiritiraʻa i te veʻa nā tātou e mau nūmera peʻapeʻa o tei ʻitehia i te matahiti 2023 ra, inaha taʻa noa atu i te mau ʻati poromu faʻatupuhia e te mau faʻaʻoraʻa piti huira, hōʻē atoʻa fifi teie fārerei pinepinehia ra e te mau mūtoʻi te reira i niʻa i te poromu, ʻua maraʻa te nūmera o te mau taʻata faʻahoro ra i te mau faʻaʻoraʻa piti huira e tae noa atu i te pereʻoʻo, e ʻaita tā rātou e parau faʻatiʻa nō te faʻahororaʻa. Mere Teʻato te mau haʻapāpūraʻa. Matahiti 2023 i au i te tāpaʻoraʻa a te mau mūtoʻi, 2112 taʻata tei ʻōfati i te ture tumu. E taʻata e ʻaita tā rātou e tāreta nō te faʻahoro te faʻaʻoraʻa i niʻa i te poromu. E noa atu te mau tauturu rau i faʻataʻahia e te hau nui e te hau fenua, ʻaita te taʻata e ʻanaʻanatae rahi roa ra. Mea ʻōhie hoʻi i te ani, i te haere mai e uiui ia mātou, i tōʻu manaʻo, ʻaita te taʻata e ʻanaʻanatae ra. ʻUa maraʻa rahi te feiā e faʻahoro i te pereʻoʻo e ʻaita tā rātou e parau faʻatiʻa nō te faʻahoro i te matahiti 2023, e i teie atoʻa matahiti nei, ʻaita te peu a te taʻata i taui. Tē ʻitehia ra te reira i roto i te mau tere a te taʻata i te mau mahana atoʻa, e ʻaore ia i roto i tā mātou mau hiʻopoʻaraʻa ʻāmui a te mau mūtoʻi farāni, e te mau mūtoʻi ʻoire. Te mau ʻati poromu i tupu i te matahiti 2023, 73 i niʻa i te hānere, nō roto mai te feiā faʻahoro pereʻoʻo piti huira. I te matahiti 2024, ʻua raʻe roa i te 34 i niʻa i te hānere feiā faʻahoro, ʻaita e parau faʻatiʻa tā rātou. Nō te mau fare e haʻapiʻipiʻi nei i te faʻahoro i te pereʻoʻo, ʻaita te ʻōpereraʻa o te mau utuʻa e tano nei. E ture fenua tā tātou, piti matahiti fare tāpeʻaraʻa, e 510 tauatini moni farāni, te utuʻa ia e topa i niʻa i te taʻata e ʻaita tāna e tāreta faʻahororaʻa pereʻoʻo. ʻŌpani-atoʻa-hia ʻoia e tītau i teie tāreta e toru matahiti te maoro, hau roa atu, e tāpeʻa-roa-hia tōna faʻaʻoraʻa. Te fifi, ʻaita teie mau utuʻa e faʻaʻohipahia ra. I te hepetoma i maʻiri aʻe nei, hōʻē taʻata o tei faʻautuʻahia e 22 tauatini farāni, nāhea te taʻata e taui ai, e faʻahoro noa te taʻata e ʻaita e parau faʻatiʻa, inaha e 22 tauatini farāni noa tāna e ʻaufau. ʻIa haru-anaʻe-hia e ʻia faʻautuʻahia te taʻata faʻahoro pereʻoʻo, e faʻatanohia te utuʻa i niʻa iāna, e nā te tiripuna e faʻaoti hope roa tāna utuʻa. Mā te hiʻo i te oraraʻa, e te mea e maraʻa iāna i te ʻaufau. I au te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia e te mau mūtoʻi tei niʻa i te huru feruri-ʻore-raʻa o te taʻata i tupu ai te hōʻē ʻati poromu. ʻIa tūhāhia, 75 i niʻa i te hānere o te mau ʻati, te ʻava e te rāʻau taʻero te tumu. 57 i niʻa i te hānere o rātou e tupu nei, mai te ārea hora 6 i te ahiahi, tae atu i te hora 6 i te poʻipoʻi. ʻAita anaʻe rātou e manuia i te hiʻopoʻaraʻa nō te faʻahoro i te pereʻoʻo, e hoʻi mai iho ā rātou, ʻia tano anaʻe tō rātou huru i niʻa i te poromu, e manuia iho ā rātou. Te fifi rahi teie mahana, te faʻaravaʻiraʻa ia i te pārururaʻa taʻata i niʻa i te poromu, ʻia fānaʻo te mau mūtoʻi farāni, mūtoʻi ʻoire i tō rātou roro uira ʻāmui, mai teie e faʻaʻohipahia ra e farāni, nō te tā-roro-uira-raʻa i tā rātou pāpaʻiraʻa i te feiā faʻahoro. I te mau hepetoma i muri e faʻatupu te tōmitera teitei i te hōʻē rururaʻa nō te feruri, nā muri i te mau tiʻamana i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa o tā tātou papa ture nō te ārai-pāpū-raʻa i te ʻati poromu i te fenua. Nō reira, mai te peu ʻua tāpeʻahia tā ʻoutou parau faʻahororaʻa pereʻoʻo, ʻaore rā, mai te peu e ʻaita tā ʻoutou e parau faʻahororaʻa pereʻoʻo, teie te tahi rāveʻa e nehenehe e tauturu ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, teie tahua natirara parauhia Wigo, inaha maoti teie tahua natirara e nehenehe tā ʻoutou e piʻi i te hōʻē taʻata nō te tiʻiraʻa mai ia ʻoutou e faʻahoro atu ai i te vāhi o tā ʻoutou e hinaʻaro, mā te ʻaufau atu i te tahi tino moni naʻinaʻi roa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Teie taua tahua natirara rāpaʻihia WeGo. Mauihaʻa teie e tano i te hōʻē taʻata faʻahoro pereʻoʻo, tano atoʻa rā nō te hōʻē horopātete inaha, i te taime iho ā ʻoutou ʻa tāpaʻo ai i tō ʻoutou iʻoa i niʻa i teie tahua natirara WeGo, e fānaʻo ʻoutou i te hōʻē moni tāhinu, 500 toata farāne nō te haereraʻa, e tāmata roa i teie rāveʻa ʻāpī. Si tu es passager, tu vas... Mai te peu horopātete ʻoe, e piʻi ʻoe i te hōʻē taʻata nō te tiʻi mai iā ʻoe, e mai te peu e tere ʻoe 10 kirometera, tītauhia iā ʻoe e ʻaufau 20 tārā nā te taʻata faʻahoro. Te auraʻa, ʻua ʻāpī ia te taʻata faʻahoro 20 tārā. Te fā nō te horopātete, te faʻaʻohiparaʻa ia i tāna moni tāhinu 500 toata farāne nō te utaraʻa iāna. ʻĀreʻa nō te taʻata faʻahoro, te moni e noaʻa iāna nō te utaraʻa i te taʻata, e nehenehe tāna e faʻaʻohipa nō te tītō i tōna pereʻoʻo, ʻaore rā, ʻaufau i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Nō teie faʻanahoraʻa mātāmua, ʻua māʻiti-noa-hia te mau ʻoire fātata iā Papeʻete te auraʻa, mai te ʻoire nō Mahina e mōtī atu i te ʻoire nō Punaʻauia. Inaha, teie te mau vāhi e ʻōtaʻa te pereʻoʻo i te poʻipoʻi e tae atu i te pō. Pēnei aʻe, nā roto i teie rāveʻa, e matara te tereraʻa pereʻoʻo i niʻa i te purōmu. Et donc là, une personne qui va faire... Nō te hōʻē horopātete e tere 10 kirometera i te ātea, ʻaufau ʻoia 20 tārā. Te auraʻa, nō te haere e nō te hoʻi, 40 tārā tāna i ʻaufau. E ʻere teie i te tahi rāveʻa nō te tātararaʻa i te fifi i te mau mahana atoʻa, e tāmatamataraʻa rā teie. Hōʻē aʻe taime i te hepetoma ʻaore rā, piti aʻe taime i te ʻāvaʻe, tā mātou e hinaʻaro, ʻia haere mai te taʻata e tāmata i teie faʻanahoraʻa. De déjà faire un premier pas. E teie parau huru rau nā tātou, piahia e te veʻa pāpaʻi ra Tahiti Info, hōʻē taureʻareʻa 32 matahiti nō Tautira, ʻo tei taʻitaʻihia i te fare tāpeʻaraʻa i te mahana māʻa ra, nō tōna ia taparahi ʻino roa raʻa i tāna vahine mā te faʻatītī atoʻa, haere roa i te māferaraʻa e te ʻōpuaraʻa e haʻapohe i tāna vahine. Rave rahi hora tōna raveraʻa i teie mau ʻohipa ʻino i niʻa i tāna vahine i mua i te mata o tā rāua iho tamariʻi, tei roto teie ʻohipa i te rima o te ture i teie taime nei. Vaiiho tātou i teie parau huru rau nō te faʻahiti mai i te oraraʻa o te haʻapiʻiraʻa. ʻUa pāpū i teie mahana, e aha te mau mahana haʻapiʻiraʻa i roto i te hepetoma e faʻaterehia i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, i roto i te mau ʻoire atoʻa nō te fenua nei, i teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa nō ʻātete, inaha i te ʻāvaʻe Māti ra, i maʻiri tātou piri i te 97 i niʻa i te hānere te mau metua ʻo tei fāriʻi i teie tauiuiraʻa, 97 i niʻa i te hānere o te mau haʻapiʻi tamariʻi, tei ʻāpeʻe atoʻa i teie tauiuiraʻa, ʻua tāpeʻa mai te taʻatoʻaraʻa i te haʻapiʻiraʻa e pae mahana. Haʻapāpūraʻa Esther Paro Cordet. Teie mau tamariʻi nō te tuatahi, e taui roa tō rātou oraraʻa i teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa i mua nei. 182 fare haʻapiʻiraʻa, e 20 fare haʻapiʻiraʻa faʻauʻi māʻohi, e faʻanahonahohia te tereraʻa haʻapiʻiraʻa i te hepetoma. E faʻatere noa te mau ʻorometua 24 hora haʻapiʻiraʻa, eʻita faʻahou 27 hora. E te mau metua. Les six scénarios proposés seront mis en place dans au moins une commune. I au te mau nūmera a te faʻatere hau, ʻo Makemo anaʻe tei māʻiti nō te hepetoma haʻapiʻiraʻa e maha mahana. Te rahiraʻa o te mau metua e te mau ʻorometua, ʻua tāmau noa e pae mahana haʻapiʻiraʻa i te hepetoma. 84.4 i niʻa i te hānere o te mau metua, e 96.6 i niʻa i te hānere o te mau ʻorometua, ʻo tei māʻiti i roto i te manaʻonaʻoraʻa, teie aʻe te rāveʻa, ʻia manuia te mau piahi i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Manuia hoʻi, faʻaʻite atu vau iā ʻoutou, i niʻa i te ʻāpaparaʻa i au te hiʻopoʻaraʻa i faʻahaerehia i te fenua ʻEuropa, parau e terā évaluation PISA, hein. Tei niʻa te fenua ʻAuteraria, i te 13raʻa i niʻa i te ʻāpaparaʻa, e maha hora nō tā rātou, maha hora te ʻāfa i te hōʻē mahana tātaʻitahi, tau haʻapiʻiraʻa. Te fenua Farāni, tei niʻa iho ʻōna i te 26raʻa, tei niʻa i te ʻāpaparaʻa. Nā ʻoutou hoʻi te mea e aha te faʻaotiraʻa. Te vāhi māere ra, mea rahi roa te mau metua e te mau ʻorometua ʻo tē tāpeʻa mai i te faʻaauraʻa maha. ʻOhipa noa te tamariʻi i te poʻipoʻi. ʻAita e tauturu i te pae o te hau fenua e te mau ʻoire, nō te arataʻi i te mau tamariʻi i muri mai i tā rātou haʻapiʻiraʻa. E tiʻa ʻia haʻamanaʻohia te mau metua, ā? E tiʻa ia rātou ʻia amo i tā rātou nei hopoiʻa. Nō te mea, mai te mau matahiti i haerehia mai nei, tiʻaturi noa te mau metua i niʻa iho te mau ʻorometua, ā? Tē vai ra te tuhaʻa a te ʻorometua, tē vai ra te tuhaʻa a te mau tamariʻi, a te mau metua. Terā rā, e tiʻa ʻia faʻahoʻi te ʻohipa i niʻa i tōna vairaʻa. ʻUa tāpeʻa atoʻa mai te rahiraʻa o te mau ʻoire i te faʻaauraʻa piti. Faʻaauraʻa piti. I roto i te hepetoma pae mahana, e toru avatea raveraʻa ʻohipa. ʻAita te mau tāuʻaraʻa parau i niʻa i teie mau tauiuiraʻa e hope atu ra, tē toe ra te mau haʻamataraʻa i te hoperaʻa o te haʻapiʻiraʻa. Haʻamata ānei i te hora 8 i te ʻāfa, ʻaore rā i te hora 7 i te ʻāfa, tei roto te reira i te tāuʻaraʻa parau nā muri i te faʻatereraʻa hau nō te utaraʻa. Te tahi teie o te mau rāveʻa nō te faʻaiti mai i te pereʻoʻo i niʻa i te purōmu. Donc, ce qu'on va faire au cours des prochaines semaines, Tā mātou ʻohipa i nā hepetoma i muri nei, te hiʻoraʻa ia i te rauraʻa o te mau hora nā niʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e nā niʻa i te mau ʻoire, e tō rātou hopeʻaraʻa i niʻa i te tereraʻa pereʻoʻo. E ia au tā mātou māʻimiraʻa, e faʻatae mātou i te faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa i te mau hora tano nō te faʻaiti mai te tereraʻa i niʻa i te purōmu. I te ʻāvaʻe nō tiunu roa teie mau hora haʻamataraʻa e hoperaʻa haʻapiʻiraʻa e haʻamanahia ai. Haere tātou i teie nei i niʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, inaha ʻua vauvau mai te pū ADT e tiʻaʻau ra i te tahua tauraʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa nō teie mau matahiti i muri nei, haʻamaitaʻi te tahua tauraʻa, te vāhi tāpeʻaraʻa, te vāhi hiʻopoʻaraʻa, te piha tīaʻiraʻa, teie te mau paturaʻa rarahi ferurihia mai e te pū ADT, piri i te 1 miria a te tāpura haʻamāuʻaraʻa mai tei haʻapāpūhia mai, Merete Atohu. Haʻamaitaʻi te hōhoʻa o te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, teie te taʻahiraʻa mātāmua nō te mau paturaʻa i manaʻohia i te taiete ADT. Tē vai ra te tahi mau tātaʻiraʻa i niʻa i te muaraʻa o te tauraʻa manureva, nā mua aʻe i te tūʻaro nui i te hauʻo. E haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te fāriʻiraʻa o te mau taʻata nā roto i te mau tātaʻiraʻa, i te pae o te mau haumutiraʻa, e te mau fare tāmāʻaraʻa. Se faire aussi en parallèle d'ici là. I te matahiti 2023 ra, 2 mirioni e te ʻāfa mau horopātete tei fāriʻihia i roto nā maha tauraʻa manureva tiʻaʻauhia i te taiete ADT. I mua i teie maraʻaraʻa tītauhia e faʻanaho i te mau vāhi fāriʻiraʻa e au, i te hopeʻa matahiti 2024 e ʻōmuahia i te mau tauiraʻa rarahi e ʻōpuahia, faʻararahi te peho hiʻopoʻaraʻa, haʻamaitaʻi e faʻatoʻetoʻe i te vāhi tīaʻiraʻa i roto mai, nā reira te vāhi faʻarevaraʻa. Alors, c'est ADT qui finance en effet ces investissements, donc on a 1 milliard. Nā te taiete ADT e amo teie hopoiʻa, 1 miria 800 mirioni, i niʻa i te maororaʻa e piti matahiti. Taʻa ʻē noa atu nā 1 miria 600 mirioni nō te mau haʻamāuʻaraʻa tāmau. E noa atu ē, e ʻere ʻo mātou te tiʻaʻau o te tauraʻa manureva, nā te taiete ʻāpī e amo mai i muri mai. E faʻaau teie i rotopū ia mātou, te hau fenua e te hau. Il aurait été difficile pour nous d'investir sur une visibilité à 2 ans. ʻUa maraʻa atoʻa te mau taiete manureva i te fenua nei, maraʻa atoʻa ia te mau manureva, tē ʻōpuahia nei e faʻanaho e piti faʻatororaʻa ʻāpī nō te faʻaʻōhie te tereraʻa o te mau manureva, faʻaʻano atoʻa ra i te vāhi tāpeʻaraʻa o te mau manureva, maha tāpeʻaraʻa manureva ʻāpī. En fait, ça va nous permettre de libérer. Nā roto i teie rāveʻa, e vata mai ia te tahi mau vāhi tāpeʻaraʻa nō te mau manureva. ʻEiaha e moʻehia tē vai ra ʻo Air Moana, Air Tahiti, tei faʻaʻano nei tā rātou ʻimiraʻa. Qui se développe. 18 ʻāvaʻe te maoro o te mau paturaʻa i te pae o te mau motu, i muri mai i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te tahua tauraʻa nō Rangiroa, e haʻamata te mau tātaʻiraʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Raʻiātea i teie mahana pae e haere mai nei. Terā mai tā tātou e faʻaroʻo nei tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jessica Ducey. Faʻaea noa tātou i niʻa i te tahua tauraʻa manureva, ʻua nōminohia te faʻatere ʻāpī nō te taiete manureva Air Tahiti Nui i teie mahana ʻo Philippe Marie, te tāpena ʻāpī nō teie taiete manureva, nāna i mono atu ia Michel Mauvoisin, parau i haʻamanahia i roto i te tōmite faʻatere a te taiete Air Tahiti Nui i teie mahana, e amo atu ʻoia i teie tiʻaraʻa ʻāpī nōna i te mahana mātāmua nō Tiurai e haere mai nei i mua ia tātou. Faʻaʻite mai nei tātou i teie nei te parau nō te ITR, teie moni faʻatuhaʻa nā te mau rave ʻohipa a te hau, nō te faʻaruru i te moni hoʻo o te oraraʻa i roto i te ara moana e i Pōrīnetia nei, mai te matahiti 2009 ra, tō te hau nui faʻaotiraʻa e faʻaʻore marū noa i teie tuhaʻa moni ITR, e ʻore roa tōna parau i te matahiti 2028, e tē ʻimihia ra te hōʻē faʻanahoraʻa, te hōʻē rāveʻa, nō te monoraʻa i teie ITR, te tiʻaturiraʻa, tē vai ra te rāveʻa nō te mau rave ʻohipa a te hau i Pōrīnetia nei. Aromateri te hau te mau haʻapāpūraʻa. 6,000 rahiraʻa rātou, ʻia au te mau nūmera hopeʻa roa. E i te fenua nei, ʻia ʻamuhia te feiā i faʻatuhaʻahia, tei niʻa rātou i te faito, 11,500 rave ʻohipa a te hau. I te matahiti hōʻē, nūmerahia 130 rave ʻohipa a te hau e faʻatuhaʻahia. I te fenua nei, ʻaita e faito te faʻatuhaʻaraʻa tō te rave ʻohipa a te hau nō Farāni e tō te fenua nei. I ʻō nei, ʻua tātaʻipiti tā rātou ʻaufauraʻa i tā rātou tuhaʻa. C'est-à-dire si on prend deux... ʻIa ravehia piti rave ʻohipa a te hau, hōʻē ā tiʻaraʻa tō rāua, hōʻē tē faʻatūhaʻahia i Pari, hōʻē i te fenua nei, 1000 euro, moni ʻāvaʻe. Moni faʻatūhaʻa a te rave ʻohipa nō Farāni, 750 euro. ʻĀreʻa te rave ʻohipa nō Tahiti, 430 euro noa ia. Il aura que 430 euros de pension. I teie matahiti nei, ʻua faʻanaho te Hau nui i te hōʻē arataʻiraʻa ʻāpī nō te monoraʻa i te ITR, i te Ara Moana, e i Saint-Pierre-et-Miquelon. E fānaʻo te rave ʻohipa 467 000 farāne i te matahiti, te auraʻa, 41 400 farāne i te ʻāvaʻe hōʻē. Piti ʻāvaʻe hau i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te fenua Farāni, tō te député Marianne Arbelo rohiraʻa i niʻa i teie tano-ʻore-raʻa o te moni faʻatūhaʻaraʻa ITR a te rave ʻohipa a te hau i te fenua nei, e ʻere rā i te mea ʻōhie. Parce qu'il y a la distance et Nō te ātea e te mau manaʻo hāmanihia e te taʻata, mai te peu i Tahiti nei faʻaauhia te rave ʻohipa a te hau mai te rave ʻohipa fānaʻo, i Farāni tei mua atu ia, tāʻu ia e pātoʻi nei. Ce que je conteste absolument. Te mea ʻo tā te député e ani nei, teie tuhaʻa moni ʻo tā te rave ʻohipa e ʻaufau nei, ʻia faʻahoʻi te hau i roto i tā rātou moni faʻatūhaʻaraʻa, ʻeiaha rā i roto i te mau ʻōpuaraʻa faʻahoturaʻa rau. On demande que ces sommes soient fléchées. Tē ani nei mātou e ʻia tuʻuhia teie tuhaʻa moni i ʻaufauhia i roto i te tuhaʻa o te moni faʻatūhaʻaraʻa. E hau atu te reira moni i te 333 moni euro ʻo tā teie rāveʻa CVR e faʻanaho nei i teie mahana. CVR promet. Nō te aupupu USAC, teie arataʻiraʻa a te député, e faʻanahoraʻa pāpū roa teie, e te ʻōhie atoʻa hoʻi. Mau fenua nō te Ara Moana e faʻaʻohipa teie rāveʻa ʻāpī nō te moni faʻatūhaʻaraʻa ITR, nō te rave ʻohipa a te hau, ʻo te fenua Mayotte, te fenua Réunion, Pōrīnetia Taratoni, Wallis et Futuna, te fenua Saint-Pierre-et-Miquelon. Mai te matahiti 2008 mai ā, te ʻore tāmau noa raʻa te ITR. Matahiti 2028, e ʻore pāpū roa i te moni faʻatūhaʻaraʻa o te ITR. Taui tā tātou parau ā tau ʻāvaʻe i teie nei, ʻua faʻaʻite te mau rave ʻohipa i te mau taote nō te fare maʻi nō Taʻaone i tō rātou peʻapeʻa i mua i te teiaha e te teimaha te ʻohipa, e te iti atoʻa hoʻi te mau rāveʻa e faʻanahohia ra e rātou, e i mua i teie fifi rahi o rātou, te mau tuati hoʻi rā e te mau taote, tei faʻaruʻe roa i tō rātou tiʻaraʻa, i te poʻipoʻi hōʻē rururaʻa ʻāmui ʻo tei faʻanahohia, ʻua faʻaʻite te tōmite, e tē tīaʻi ra rātou i te hōʻē fārereiraʻa e te faʻatere hau nō te ea, ia Cédric Mercadal, ā mahana pae, hou rātou ʻa rave ai te tahi faʻaotiraʻa, faʻaea ana i te ʻohipa ʻaore rā ʻaita. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Mireille Duval, uiuihia tōna mau manaʻo e Laure Philibert. Tē tīaʻi ra mātou i teie fārereiraʻa i te mahana pae ia faʻatere hau nō te ea. E, i muri iho ā ia, e hiʻo hoʻi mātou mai te peu e ʻite mātou e fāriʻi ʻaore ʻanaʻanatae tāna pāhono, e tē vai ra hoʻi rāveʻa pūai hoʻi tā mātou e rave. ʻAita e navaʻi faʻahou tā taʻata rave ʻohipa, e tē peʻapeʻa ra mātou nō te taʻata maʻi, e nō te taʻata rave ʻohipa, tā rātou peʻapeʻa rahi. Mai te peu e ʻite rātou e fāriʻi, ʻia vai noa teie mau CDD i roto i te fare maʻi, e taui rātou, taui ra, e faʻaea rātou i te ʻohipa. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, haere tātou i Mahina, inaha i teie poʻipoʻi ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō ʻAtima i te hōʻē tataʻuraʻa tāputō rima nā te mau piahi. Toru faito tei tāpeʻahia mai, i raro mai i te 80, i raro mai i te 100, e te faito hau atu i te 100 kiro. ʻIritihia teie faʻanahoraʻa i te mau tamaroa e tae noa atu i te mau tamāhine, i rotopū ia rātou tō mātou hoa, Naya Bennett. ʻA tahi nei hōʻē tataʻuraʻa a te mau piahi ʻa haʻamauhia ai i te fenua nei. E i te reo o te mau piahi, mai ia Tauhia Vaki tei upoʻotiʻa i te faito raro mai i te 80 kiro, faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie. ʻUa au roa terā tāputō rima. Tāputō rima, e. ʻA tere vau e tāputō rima i nei, e. Tāmata noa? Ā, tāmata noa, e. Hauti, e. Nā muri paʻaho. Ā. E aha atu? Ā, e, maitaʻi roa, nā ʻoe ʻoe, e. 30 piahi i pāhono i te tītauraʻa a te piha Bac Pro AEPA tei haʻamau i te hōʻē ʻōpuaraʻa haʻapiʻiraʻa nō te faʻatupu i teie tataʻuraʻa. E nō te haʻamanuia roa i teie faʻanahoraʻa, ʻua anihia te tauturu a te tāʻatiraʻa Tahiti Arm Wrestling. Oui, à des intervenants. E parau mau, tē vai nei te feiā rauti. ʻUa piʻi mātou teie tāʻatiraʻa, e tē vai nei i roto ia rātou te hōʻē ʻaito nō Pōrīnetia. ʻUa ani atoʻa mātou te tauturu moni i te tuarua, te FSE, nō te mau rē. Au FSE, pour qu'il nous aide concernant les lots. Mea nā roto i te ʻite-noa-raʻa i te mau piahi e hauti i te tāputō rima i roto i te ʻāua o te fare haʻapiʻiraʻa, te manaʻo e faʻatupu i te hōʻē tataʻuraʻa tāputō rima i te fāraʻa mai. Hou te tataʻuraʻa tupu ai, ʻua faʻatupuhia te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa nō te ʻorometua e tīaʻau nei teie ʻōpuaraʻa faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie i te pae o te ea, e i te pae hoʻi ra o te feruriraʻa o te mau piahi. C'est tout ce qui est gestion du stress, on le voit ce matin. Te tiʻaʻauraʻa i te taiāraʻa o tā tātou ia i ʻite i teie poʻipoʻi nei, tē vai nei te tahi mau piahi ʻaita e hinaʻaro e faʻaō roa i roto i te tataʻuraʻa, e faufaʻahia nō rātou i te tiʻaʻau maitaʻiraʻa i te taiāraʻa nō tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa nō te hopeʻa matahiti. Tiʻaʻau i tōna pūai, tōna tūtavaraʻa, nō te hōʻē tūʻaro, ʻeiaha rā i niʻa i te purōmu, i niʻa i te hōʻē ʻairaʻa māʻa, ʻaita e faʻatureraʻa. Sans véritable règle de sécurité. I mua i te manuiaraʻa o teie tataʻuraʻa, tē feruri nei te fare haʻapiʻiraʻa e tāmau ānei ʻaore rā ʻaita i teie faʻanahoraʻa i teie matahiti i muri nei, ʻo tā te tāʻatiraʻa Tahiti Arm Wrestling atoʻa ia e faʻahiahia nei, nō rātou e tiʻa e ʻia tuatāpapahia te parau o te tāpito rima i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e pēneiaʻe e haʻamau roa te tahi tataʻuraʻa i rotopū ia rātou. Terā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, monirē i roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, ʻia maitaʻi noa ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi mai te peu te tāmāʻaraʻa tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia aroha ia e pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.